Labank pe kontign sezi bann rezidans. Gouvernman bizin amenn bann solision pou ki sa bann dimoun la kapav respire. Li pa posib ki enn dimoun angaz so lavi pandan 25 bann ane, li bizin pey loan. E sa kantite lintere, sa kantite komision, sa kantite bann fre ki bizin peye la, zot pe fer piyaz de bann ti dimoun. Ou get dimoun kouma plegne dan lakour, ou get dimoun kouma plore dan sa lakour la, leker fer mal, leker desire. Nou pei nepli dan enn faz de landetman, nou rant dan enn faz de sirandetman, enn devlopman ki pe al tro vit, pe kit boukou dimoun par deryer. Mo bien ankoler kont sa, parski mo gagn linpresion ladan, ena boukou bann peti malin, anfin, gro malin, parski ena lemwayin, zot pe vey sa pou aste sa bon marse pou fer profi lor la. E le problem osi ladan, admeton, mo aste enn terin, 2 milion, mo peye, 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 mo res dwa 500 000 ou 700 000, mo nepli kapav peye, e labank li rekiper 700 000, li. Mo fini ranbourse 1,3 milion pou li, 1 milion pase pou li, se pa son problem.